Æ, pappi alltaf meittur. Væland og væland í blöðunum. Veit ekki hvort hann komist á HM að því hann svo illt. En hann bara alltaf vælandi. Nei. Pappa degi vinstra hnénu og veit ekki hvort hann getur gert því best á HM fyrir þjóðina. Veitum þetta, hvað ertu að gera? Það engin auði hérna, þannig að þú ert að tala við Dr. Pepper og það reyna að peppa þig gegnum börnin þín. Þú hvað, ertu ekki að grínast eða? Nei, ég ekki að grínast. Þú veist að krakkar tala við aðra krakka eða ekki? Já. Já, hvort viltu að krakkandi í hverjunu sé að tala hvað pappi að sé góður í handbolta eða hvort hann sé alltaf meittur? Börnin mín búi í Þýskalandi, Bjarni. Það skiptir engu máli hvar þið búa. Nú? Ég að reyna að hjálpa þér, Guðjón. Ég að reyna að peppa þig upp. Komdu, settu hendurnar hérna á axlirnar á mér. Nei, komdu þú bara út, kallinn. Æ, heyrðu, settu hendurnar, ég að hjálpa þér hérna, Guðjón. Nennu að setja hendurnar á axlirnar á mér. Ferðu þú út? Ég lofa að fara þér, ég búin að peppa þig upp. Ok, svo ég heiti Guðjón Valur. Ég nenni ekki að taka þetta. Segðu þetta. Ég heiti Guðjón Valur. Ég bestu hornamaður í heimi þó ég sé meittur. Ég bestu hornamaður í heimi. Ég vita það allir. Já, ég bestu hornamaður í heimi líka þig meittur. Já, og ég ætla að gera mitt allra besta á HM. Ég ætla ekki að fara að hugsa neitt meiðsli. Já, flott. Takk fyrir það. Ég finn ekki fyrir meiðslum. Segðu að vinna, Óskar. Já, ég finn ekki fyrir þessum meiðslum. Ég mun berjast í gegnum þau. Já, já, flott. Pabbi alltaf meittur. Já, já. Út með þig. Hvað, má ég hjálpa þér, Guðjón? Svæl alltaf.